Hnub no es ntuj yuav lam teb yuav ua ntxeev no cas kuv lam coj koj tuaj ncig txog lub hav thuv na es cas ua tsis coj Maum Khib tuaj thiab. Maum Khib mus mus taub hau, Maum Khib nws tuaj tuaj lais os, koj tsis coj kuv tuaj ces wb mus yuav tshuaj Maum Khib noj kom Maum Khib zoo, peb hnub Maum Khib peb mam sawv daws tuaj mog. Maum Khib mob taub hau lawm. Ua ai tsis nphav Maum Khib na, Maum Khib mob mob taub hau ntshe Maum Khib yug tuaj es os. Tam sim no na yog tias Maum Khib tuag kiag na ces kuv tau yuav koj ib leeg ces ntshe koj yuav hlub kuv ib leeg xwb, ntshe yuav tsis muaj leej twg los ceeb koj ntawm kuv li os. Yog tias Maum Khib tuag na kuv xav tias txhob mus yuav tshuaj Maum Khib noj kom Maum Khib tuag kiag. Ua mus nraug ruag, koj tseem hais tsis li ko rau kuv tus niam yau Maum Khib tus zoo nkauj thiab na. Kuv ua cas pub nws ua cas? Kuv mas hlub nws tshaj koj, yog tuag mas tso koj tuag. Koj niag ruam ruam thiab ces phem thiab tsav ncauj thiab mas tso koj tuag, ho nws mas tsis pub li os. Ai Coj Nphav, tus koj siab phem luaj li. Koj tus niam yau Maum Khib na los yuav koj tom qab na. Kuv na twb los yuav koj ua ntej, twb los tsa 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 koj nej sawv, es tso koj mus yuav koj tus niam yau Maum Khib, koj tsis ntaus kuv ib pliag ces tso koj pes foob kiag rau tom kuv niam ces koj poob nyiaj ntau kuv tiag. Mus nraug ruam, koj niam tias koj los tsa kuv nej sawv ib qib quav dev xwb os. Tsis muaj, tsis muaj kuv es koj niam muaj hnub no. Koj los ntev no es koj twb tsis los pab tau kuv ua ib txoj hauj lwm hauv vaj hauv tsev khwv nyiaj rau kuv li na, los txog los cav ncauj thiab los pw noj pw haus, mas tib lub es nphav li nphav twb tsis khwv noj li na. Es twb txawj nphav ne, kuv twb mus ua si ces koj ua kuv noj ne, npaum no diam mog. Ho yuav mus ntshav, xab maim no es leej twg qhia koj tias sib nphas yuav cas tau noj na, tsis mus khwv nyiaj khwv txiaj na, tsuas pom koj ib leeg thiaj los txog, rau ntuj los nphas, nruab hnub los nphas, nphas txhua hnub txhua hmo, tav su los nphas, rau ntuj los nphas, sawv ntxov los nphas, mus tom teb los nphas, mus tom liaj los nphas, mus deb deb los nphas li yuav cas tau noj. Khwv nyiaj ne, koj zoo yam tus maum khib los txog ntua ua tshais ua mov kuv noj los pab kuv ua liaj ua teb, koj es niaj hnub mus lees niaj hnub mus rau ub rau no xwb yuav ua cas tau noj na. Yus tuag mas coj koj tuag, kuv ua cas pub kuv tus maum khib tuag na. Kuv yuav cov pham koj siab phem nrhau. Yog Yob tuaj, koj cia hluas nkauj tsis no. Lam ntsia ha, mus nrhau. Koj tus koj mus cog ces koj tus maum khib, koj tus maum khib muab koj tshua kiag ntag. Mus nrhau, tau, tau. Txhob phem phem na, txhob qhia mas koj. Koj tus niam yau mus nrhau, maum khib na, nws mob mob taub hau ces puas tas ib los koj chim wb thiaj pais yuav rau tshuaj ces koj pais saib nws na, koj saib nws tshuaj plab koj nws noj kuv nws tshuaj rau kuv tus niam maum khib noj, nws zoo taub hau tsis tau kuv ua si na. Pais ho. Yuav tshuaj rau maum khib, kuv pais yuav tshuaj na. Cas puas tas kuv pom ib tug hluas nkauj zoo nkauj tag npaum ntawd ne. Kuv sim rov qab mus nias ntxhiab saib nws lub tsev nyob rau qhov twg mus tham nws. Mus nrhau twb los saib kuv tus maum khib, pais saib tus nkauj. Yog. Hnub no mus thaij duab mus ncig ua si tias thaum los mas ua cas yuav sov yuav kub tag npaum no li. Hnub no mas txawj sov tiag tiag li os. Zaum no ib pliag kom xob sab sab mas mus ntshav dej haus. Ntxim hlub tag npaum ntawd, kuv sim mus nrog nyob mus nrog tham soj, puas qhaub kuv puas tau nphav thiab os. Ai, koj tuaj los muab tau cov nrog koj saum. Tuaj. Tus muam, koj tab tom ua dab tsi na? Twb yog sov sov kuv lam zaum no kom ib nyuag laj zog xwb. Es tus aib, koj tuaj mus dab tsi na? Kuv ces nim muaj muaj hauj lwm li. Twb yog hais tias muaj tej tus neeg na muaj peb lub siab nyag nkaus los xwb. raws tuaj nrhiav peb lub siab xwb. Los, ub, Aib, koj puas yog nyiag poj tais? Kuv pom nrog nyiag poj niam tim hav thuv ne. Yog los mas tus muam zoo nkauj, txawm yog yog li ntawd nej muab peb lub siab nyiag nqa puas tas los es kuv thiaj li txhob txwm tuaj mus raws nrhiav kuv lub siab xwb no ho. Tuaj niaj ntxhiab na has cas tuaj txog na nej nyob ntawm lub tsev no sav yog ib txwm twb tsis pom, zoo nkaus tsis pom koj nyob no li, koj mus qhov twg los los yog koj nyuam qhuav yug ne? Ua los, Aib, kuv twb yug ntev os, tab sis mas hais tiag na, kuv tseem pais kawm ntawv hauv Vias na, es kuv nyuam qhuav los koj thiaj tsis paub. Tus me leej muam los yog tus me noob, tsis koj mus kawm ntawv, koj mus kawm ntawv xwb los? Aib, yog mas, xab maim no ces cov kawm ntawv thiab kawm ntawv ces cov kawm ntawv cov coob dua cov kawm ntawv los. Es kuv nyuam qhuav los koj thiaj li tsis tau paub kuv xwb. Los, kav liam mas, li cas los xij mas, hnub no koj twb los txog ces nyaj koj tsis mus kawm ntawv os, txawm yuav zoo cas los peb twb tuaj nrog nej nyob ces txhob mus kawm ntawv, nrog peb nyob hauv peb lub zos no kom ntev na. Los, Aib, kawm ntawv los kuv twb kawm tiav los, ho kawm ntawv los kuv twb kawm tiav thiab. Yog li ntawd koj kawm ntawv los kawm tiav, kawm ntawv los kawm tiav lawm. Nej vais luv luaj ne os. Tus muam, zaum deb zog, zaum zog puas lab? Lab kawg mas tus Aib, tsam kuv hais paj lug ces koj tsis nkag siab. Tus muam, koj paub hais tias tag kuv ntsib koj tim hav thuv ces kuv lub siab qaug lais rau koj ho, koj tus ntxhiab dhau plaws ces tsis qab ntxiag, kuv thiaj li niaj ntxhiab tuaj raws tau koj no na. Los, cas nej yuav hais tau peb muaj siab luaj li na. Os, Aib, es tus poj tais nrog koj tim hav thuv ces yog koj tus hluas nkauj los koj tus poj niam na? Koj hais tus poj tais? Tus poj tais yog kuv tus muam ruam na, kuv yuav tau muaj poj niam na, kuv muaj ob tug muam, muaj tus ruam ruam, tus poj tais ntawd ho muaj ib tug ntse yog tiam sis tus ntawd mob lawm xwb. Los, yog koj tus muam ruam xwb. Tab sis mas poj tais na, kuv hnov nws hais ib los hais tias nws yuav mus qhia nej tus niam yau Maum Khib no los. Aib, es puas yog hais tias koj muaj niam loj niam yau na, koj txhob dag kuv lauj. Tus muam, tsis dag li lauj, hais tiag tiag li ho. Yeej tsis tau muaj poj niam na, kuv na, yam koj hais nyuam qhuav mus kawm ntawv los tiav xwb, kuv kawm tas vib xam thab nyas lais los dab tsi na, thiab kuv kawm tas mos xos na, kawm tas mos xos thiab kawm tas Doos Doj na. Kuv kawm tas Doos Doj ces kuv nyuam qhuav los txog xwb, tiam sis tej kuv los txog ntej ko, kuv tsis tau muaj poj niam li os, peb yam no nyuam qhuav kawm tiav. Tab tom tias kawm yuav los mus rau npe ua ib tug caub mws, los yog ib tug caub kheem thiab no, koj ntxim yog kuv ua caub mws thiab caub kheem, kuv siab puas zoo thiab kuv puas txawj hlub cov noob xaum zoo nkauj yam nej ne yog? Aib, zoo kawg mas, thiab koj na twb tseem kawm ntawv siab tshaj kuv na. Yog hais tias koj na lawv ua ib tug caub kheem caub mws na, ntshe cov hluas nkauj no ces yuav nyiam koj txhua tus li os. Yog, kuv twb xav ib yam ko thiab tiag, kuv thiaj rau siab kawm mus no na. Es tus muam, yog tias kuv lawv ua kiag tus caub kheem na, koj puas yog ib tug uas yuav kam tham kuv thiab mas? Aib, xav maj tuav tes mas, koj tsis paub hais tias wb nyuam qhuav sib paub xwb es koj tuav tes kuv rhiab rhiab no los. Thiab Aib na, yog hais tias koj na tseem lawv ua kiag ib tug caub kheem caub mws ces kuv tseem yog thawj thawj tus hluas nkauj uas nyiam koj kiag lawm na ho. Koj hais tau muaj siab dua, tus me leej muam, yog ntawd ces kuv na, kuv mam li rau siab mus dhia kuv cov noob ntawd kom kuv tau ua nom thiab, kuv thiaj tau kawm nkaus koj lub cev yiag yiag na yom. Tus muam, wb tham muaj siab tag npaum no, koj puas kam qhia koj lub npe rau kuv na? Aw, yog li ntawd ces koj yuav tsum tau mus nrhiav koj cov noob ntawd tsuag tsuag, koj thiaj li yuav tau puag kuv lub cev nkauj xwb dawb dawb mos mos no na. Thiab kuv lub npe ces ho hais tias Ncuav Me no xwb. Aib, kuv lub npe los kuj haib kawg li thiab ho. Koj hu tias Ncuav Me no. Kuv tias ncuav me no ntshe ncuav me ua. Kav liam mas zoo nkauj tau mus nrog tham rau. Tus muam, cas nej twb zoo nkauj lub npe yuav mus hais tag npaum thiab na. Koj hu tias ncuav me no ntshe aiv los yog loj thiab na. Aiv, txawm hais tias peb lub npe hu hais tias ncuav me no los peb li ncuav yeej tsis me li, peb li ncuav los yeej loj loj thiab mas. Koj txhob lam sim raug, yog tias koj sim raug ces koj yeej hu tsis tau tseg li os. Ncuav me, yog hais tias npaum ko lawm na, txawm hais tias yuav loj yuav me los peb yeej sim kom peb paub li thiab. Li cas los kav liam, wb nyuam qhuav sib paub tshiab tshiab ces cia lwm zaus wb mam li sib sim na. Ua li ntawd mas aiv, es kuv tsis nco qab nug koj lub npe lawm, koj lub npe hu li cas na? Tus me leej muam ncuav me, kuv lub npe ces tsis xav hais, hais ces hais hais, kuv hu hais tias Txeej Phas, Txeej Phas lauj. Ua, aiv, koj lub npe hu aiv Txeej Phas no los? Ub, yog li ntawd ces koj kuj txeej phas heev na aiv. Hais mas ib yam tsis hais os ncuav me. Khav mas ib yam yus khav khav hais txog qhov txeej phas thiab ces kuv xav tias ntshe kuv ib leeg ntawd xwb os. Yog koj tus ncuav me ntawd ko koj tseem tau ntsib kuv tus aiv Txeej Phas no ces kuv xav tias lub ntiaj teb no ces kis pes lees ho. Koj ces yog thawj thawj tus uas yuav mus ua kiag kuv tus niam peb. Tsis yog, koj ces yog thawj thawj tus uas tau mus ua kuv tus niam loj es thaum kuv yuav tau ua coob mws los. Es Txeej Phas, koj twb tias koj tsis tau muaj poj niam no ne, ua cas koj hais tias kom kuv mus ua koj tus niam peb no mas? Kuv lam hais yuam kev xwb thiab kuv maj zog xwb. Koj txhob dag kuv lawm. Kuv tsis dag koj li os ncuav me. Ub, aiv Txeej Phas, wb na yim tham yim muaj siab, yim tham yim xav xwb, koj puas xav li kuv xav na? Kuv mas haj yam xav os, kuv ces kuv yim tham li kuv yim kub li tam sim no kuv ib tug kub lug xwb ho, koj xav yam kuv xav ces kuv xav tias wb mus saib ntiaj teb tshiab xwb os yog. Ab, pais los pais mas aiv Txeej Phas, kuv los kuj qhaj xob ntev thiab. Koj hais kuv ib ce kub lug, pais ces pais xwb mas. Ncuav me, nej hoob nab nyob twg? Ub, aiv Txeej Phas, tsis tas pais tej hoob nab na, pais hauv tsev li xwb. Ub, aiv Txeej Phas, koj mas koj li tsis yog koj lub npe tiag tiag los yog? Tsis, ncuav me, koj lub npe lam hu tias ncuav me, tiag tiag koj lub nyuam ces loj tiag tiag li os. Koj mas yog. Hais tsis mas Txeej Phas, kuv na lub npe lam hu ncuav me xwb, kuv lub ncuav loj thiab ho. Ncuav me koj mas. Txeej Phas, koj mas ua no tag kuv ces koj tsis lam kuv na. Yuav xwb mas koj tos, kuv tau ua kiag cov mws ces kuv mam tuaj tos koj thiaj li txais tos wb zoo na. Ncuav me, wb twb phas no tas, koj nco qab nug koj lub npe hu, koj lub xeem yog xeem Hmoob dab tsi na? Aiv Txeej Phas, kuv lub xeem ces yeej tsis yog koj lub xeem li os. Kuv lub xeem yog xeem Yaj. Ha, koj tias koj yog Hmoob Yaj? Ub yuv. Kav liam mas, nej yog Hmoob Yaj, peb twb tsis yog Hmoob Yaj os, peb yog Hmoob Vaj xwb. Ua, ncuav me, nej cov Hmoob Yaj ntawm ko mas haib tiag tiag li os, yog xav tsis txog tias nej yuav mus haib tag npaum ko li os. Li cas kav liam mas, kuv twb tsis yog nej cov Hmoob Yaj, kuv yog Hmoob Vaj xwb. Ncuav me, kuv twb laib sib koj tag no, pom koj haib haib ces kuv mus tsev na, es muaj sij hawm no kuv mam rov qab tuaj, wb mam li rov qab nphav dua na. Yus es deev cov niag muam Hmoob Yaj xwb. Oh my god, tas kuv, kuv tsis mus tsev na. Ub, aiv, xav maj mus tsev mas, nyob no pliag kom a lus rov qab zoo rov qab khwb, rov qab mus dua na. Txhob ua li ntawd, lwm thib no na yog wb npau tas li wb tsis sib nco, ib nyuag zaug ces thiaj li sib nco na. Koj nyob, kuv pais tsev na. Ub yuv, aiv, Nej ces kav tsij mus tsev mas, tau peb lub cev tag ces nej ces npaj khiav xwb. Me ncuav me, tam sim no ces koj hais li cas los yeej yog tas li os. Aib mus tsev na, muaj sij hawm mam li sib ntsib dua na, tshaj me dai mas yam tshaj yam me npai na. Aib Txooj Npha, Aib Txooj Npha no na, muab yus npha tas mas npaj khiav mus tsev xwb lauj. Tab sis mas tus niam yus twb txawj npha yus, nyob twb yam yus nyob yus coj mus tab. Khib, nws yog Maum Khib. Koj kub tau mus no, koj tus mob tsis zoo li os, koj saum puas tau na? Aib Txooj Npha, saib kuv dhau, koj tsis mus nrhiav koj tsuag kuv noj kuv sab dhau li os. Yog, kuv hlub koj kawg li os. Tiam sis mas ua li cas koj tus mob no yuav mob loj ua luaj na, koj mob kiag ob hnub no, koj sawv tsis taus li os. Zoo tsuag tsuag na. Yog Maum Khib, yog Maum Khib, cov koj tsis txawj zoo na, koj nim mob ntiam os. Tus Aib Txooj Npha wb yuav pais yuav kab kab los noj, yuav laj xyuas los noj os, wb ho pais sib tag os. Koj tsis paub zoo ces koj tsis noj tsam ib pliag koj phiv os, ces kuv tus Aib Txooj Npha wb yuav noj tag os, koj tsis paub zoo na. Aib Txooj Npha, muaj tiag li niam loj mus ntxhov hais los? Muaj tiag mas. Es koj txhob txwm maj mus yuav neb noj mas, tos kom kuv zoo tso koj mam mus yuav kuv thiaj tau nrog neb noj thiab. Ub, nws yog Maum Khib, tsis tau. Tam sim no ces kuv nqhis nqaij qaib hauv, niam loj los nqhis laj xwm heev ces ntshe wb yuav noj ua ntej lauj, es noj tseg koj na. Koj txhob tu siab os, koj zoo no ces wb mam li yuav rau koj noj. Hais txog qhov hlub xwb ces kuv hlub koj tshaj plaws li os, tiam sis mas tam sim no wb nqhis dhau ces koj mob mob taub hau yuav noj nqaij qaib ces cas phiv na. Koj tsis noj tshuaj kom koj zoo thiab noj mov qhuav ntej, ob hnub koj zoo ces kuv mam yuav koj noj na. Zoo kawg, zoo kawg, nim yog koj tsis tau siab noj mov ntsis tej koj zoo taub hau ces Aib Txooj Npha yuav koj noj mas. Aib Txooj Npha na, kuv los zoo nkauj li no los Aib Txooj Npha yeej hlub koj tshaj kuv na. Aib Txooj Npha yeej tsis hlub kuv pom koj na, ces koj tau rau siab noj tshuaj koj zoo rau, ces Aib Txooj Npha mam yuav ntau ntau ob tug qaib ob tag suam laj rau koj noj na. Aib Txooj Npha tsis nrog koj tseeb na. Aib Txooj Npha, koj twb tias koj hlub kuv ne, koj tsis tos kuv zoo, koj yuav los kuv nrog neb noj na. Txhob hais lus, kuv tus Maum Khib twb mob mob taub hau, txhob quaj, txhob quaj, kuv yuav rau niam loj noj ua ntej, noj kuv tus Maum Khib zoo ces kuv coj kiag mus noj tim hab xwb, kuv twb tsis coj mus ntshauv mus. Koj twb noj tas koj thiab, koj txhob cam cam mas, ob hnub kuv mam li coj kuv tus niam Maum Khib mus es koj tsis li mus ho, koj tos tsis tau li na. Koj tsis mus mas, kuv yeej paub hais tias niam loj neb ces tos tsis tau kuv mob kiag ces neb npaj lub es mus noj qab qab, npaj mus sib nphais, mus liaj mus teb, neb npaj mus ua ke mas koj tsis mus mas nws tsis mus. Maum Khib, Maum Khib, txhob tu Maum Khib. Ab tsi na. Txhob hais mas niam loj, niam yau twb mob ces txawj zoo koj pheej yuav hais tsi na. Hais tsi na, thiab kho ntsis los yog xyov yog kuv mob xyov koj puas los xauj lawm. Thiab yog niam yau mob mob no ces kuv yeej tsis xav kom niam yau zoo, xav kom niam yau mob mob kom niam yau tuag es kom koj thiaj hlub kuv ib leeg, xyov koj hlub koj tus niam yau sab pas. Ua niam loj, koj lus phem rau kuv na. Ntshauv, koj hais lus khiav lub rau kuv tus maum khib, kuv ces tuaj sub. Tsis txawj hais lus tsis khiav mus. Khiav mus. Paub hais lus li. Maum khib, txhob chim, txhob chim, txhob chim. Mus ntshauv ib nyuag tsis txawj hais lus. Txhob chim, tsis zoo taub hau tsuag kuv mam li coj koj pais noj laij qaib noj xib nraj noj laj nguas na. Txhob chim. Txoj Pham, koj tsis hais koj tus maum ntshauv kuv tu siab kiag rau koj. Kuv mam li hais mas. Tsis pw, nws mob taub hau nws tsis pw tsaug zog na, es kuv mus hauv sib tham kuv yuav koj noj. Ua li mas. Pw npau suav zoo na, zoo taub hau tsis tsuag na.